Jakhongpo niphai 26 arni Lokhon Inghi hem pen damjui pini anta hem nangcheleledet. Lokhon Inghi Jakhongpo niphai 26 arni hem pen damjui non pini anta hem chevangvedet ajok hem atum manghu prongsi dokoklo. Konat tong kedamlone koson kopulone nonpu anta thang abirta longledet ajok kematha manghu mangramsi dokoklo. Arong lake Lumding Road, Chandmari 2 kilo. Amen Lokhon Inghi, arta lake 18. Apo amen lake Rupsing Inghi lapen apei amen Moina Timungpi. Lasi madule labangso oso aphan theklong pusitame la contact number along nangbirta non. Contact number lake 7002968482 lapen 8453316230 along than nangpachiniji aphan ahem api apo atum pen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri pon. News Desk Report, MT Karbi News. Kehang abangke neli sopo abangke ingbodet, ate mi pen lo. Lasi arong ta Rupsing Timung arong. Lapen neli sopo, neli men ke Rupsing Inghi. Lapen neli sopo amen ke Lokhon Inghi. Lasi atumi pen soso kam ani abangke kam dam pulo. Anke opai pu ne kam damji pusi ani abang ta kethan than. Amat anke atumi abangke alang nangthan kangki deramat lapu ene damjo ya. Adap pen. Dak pen kedam ke bai throksi aji tim ba bai throksi bak dolo. Oi. Adap apor de? Adap apor. Lasi nohok le kiba la Lokhon Inghi nohok tame do pulote rat mane pachinilo. Lasi la Lokhon Inghi neli sopo lo. Lasi Lokhon Inghi nohok le do pusitame neliphan la phone number dolo. Laso phone number pen nangpachinira nelitum aphan kiba khobor nangkuri iktha. Lapen nohok le nangtum chetong pusitame oso aphan pine khangchek ra neliphan khobor nangpi iktha. Oi. Te labangso oso arta ningkan an do? Laso oso arta abangke ningkan 18 bosor bak dolo, ningkan 18 ba 19 bosor dolo. Pen oso abangke kaporhe abang class 10 lo. Lapen alang goboi si kaporhe. Lapen neli hala sar aphan ta neli damlo. Subject si kepass ke dada nangli matha un-an ne, subject si vet ke nangli kiba nelitum purkha pidun long. Pusi oso abang. Toi, baba. Pusi neliphan nang pusi an alang oso abang ako purkha chipin thulo, amei fail thudetlo oso. Lapen amatsi alang nijirpo abangke so pass ele apot neli ke neke dundelo baba. Ne nohok tame ne chongdar rong pu. Ne therak memelo. Oh, anke lasi alang ani abang abangke kam damlo. Apai bohon chethanlo, amat atum chethan kangkedet. Anke phone korilo, kaita switch off, amat areng angsam baji pho throk abangke nelitum phone korilo, amat kaita switch off, switch off. Amat chanong ta joni jon thomak do, alu joni do, lapen api joni do. Mathalo je chanong si dambom soso, ba kam si dambom pusi mathasi phone korilo, amat oso abang. Amat anke switch off cheklo, amat jo la kiba battery charge pata chupon pedet, amatsi o langtha, kaita switch off apot, ta battery charge apot chupon ma chupon pema pusi, ansi nelitum la dhora purilo. Ante aphrang pen ta labangso oso lapuson aghotona ke puson dolo ma? Aphrang pen ke avepin lang. Avelang de? Avelang. Alang kaita hem si do. Kaita la amethang arum dolo, laso arum si amethang do, lake lapu nelitum arum si kaita do. Ba ko nang hem do-onglo ko, rong hong te thapu pola si hong te oso. Anke neli padam abangke pu neli riam etlo, anong le. Pen lapuson, te lapuson pen. Ave. Thangta ave. Dak si kaita dambom. Oi. Lapen kam damji pulote alang kaita apai pu abang kechipu pon. Ne kam damji. Labangso arni abangke, mane kam damji pu ta than kangkedet. Oh, than kangke. Amatsi atumi pen lo, oso kave. Neli chiripiklo. Pini pen an ni an lo? Nini lo. Nini lo. Pini an. Birta longle na? Birta longle.